Sancha, de Vicente Blasco Ibáñez. El bosque parecía alejarse hacia el mar, dejando entre sí la Albufera una extensa llanura baja, cubierta de vegetación bravía, rasgada a trechos por la tersa lámina de pequeñas lagunas. Era el llano de Sancha. Un rebaño de cabras, guardado por un muchacho, pastaba entre las malezas, y a su vista surgió en la memoria de los hijos de la Albufera la tradición que daba nombre a su llano. Un pastorcillo, como el que ahora caminaba por la orilla, apacentaba sus cabras en otros tiempos en el mismo llano. Pero este era muchos años antes, muchos más. Tantos que ninguno de los viejos que aún vivían en la Albufera conoció al pastor, ni el mismo tío Paloma. El muchacho vivía como un salvaje en la soledad, y los barqueros que pescaban en el lago le oían gritar desde muy lejos en las montañas de calma: ¡Sancha! ¡Sancha! Sancha era una pequeña serpiente, la única amiga que le acompañaba al pastor. El mal bicho acudía a los gritos, y el pastor, ordeñando sus mejores cabras, le ofrecía un cuenco de leche. Después, en las horas de sol, el muchacho se fabricaba un carmillo cortando cañas de los carrizales y soplaba dulcemente, teniendo a sus pies al reptil que enderezaba parte de su cuerpo y lo contraía como si quisiera lanzar al combate las suaves silbidos. Otras veces, el pastor se entretenía deshaciendo los anillos de Sancha, extendiéndola en línea recta sobre la arena, regocijándose al ver con qué nerviosos impulsos volvía a enroscarse. Cuando, cansado de estos juegos, llevaba al rebaño al otro extremo de la gran llanura, seguíale la serpiente como un gozquecillo, o enroscándose a sus piernas le llegaba hasta el cuello, permaneciendo allí como caída o muerta y con sus ojos de diamante fijos en los del pastor, erizándole el vello de su cara con el silbido de su boca triangular. Las gentes de la Albufera lo tenían por brujo, y más de una mujer de las que tomaba leña de la dehesa, al verle llegar con la Sancha en el cuello, hacía la señal de la cruz como si se presentase el demonio. Así comprendían todos cómo el pastor podía dormir en la selva sin miedo a los grandes reptiles que pululaban por la maleza. Sancha, que debía ser el diablo, le guardaba de todo peligro. La serpiente crecía y el pastor ya era todo un hombre cuando los habitantes de la Albufera no lo vieron más. Se supo que era soldado y que se hallaba peleando en las guerras de Italia. Ningún otro rebaño volvió a pastar en la salvaje llanura. Los pescadores, al bajar a tierra, no gustaban de aventurarse en los altos juncales que cubrían las pestíferas lagunas. Sancha, falta de la leche que le regalaba el pastor, debía perseguir los innumerables conejos de la dehesa. Transcurrieron 8 o 10 años y un día los habitantes de Saler vieron llegar por el camino de Valencia, apoyado en un palo y con la mochila en la espalda, a un soldado, un granadero enjuto y cetrino, con las negras polainas hasta encima de la rodilla. Sus grandes bigotes no le impidieron ser reconocido. Era el pastor, que regresaba. Llegó a la llanura pantanosa, donde en otros tiempos guardaba sus reses. Nadie. Las libélulas movían sus alas sobre los altos juncos con suaves zumbidos, y en los charcos ocultos bajo los matorrales chapoteaban los sapos, asustados por la proximidad del soldado. «¡Sancha! ¡Sancha!», llamó suavemente el antiguo pastor, y cuando hubo repetido su llamamiento muchas veces, vio que las altas hierbas se agitaron y oyó un estrépito de cañas tronchadas, como si se arrastrase un cuerpo pesado. Entre los juncos brillaban 2 ojos a la altura de los suyos, y avanzó una cabeza achatada, moviendo la lengua de horquilla con un bufido tétrico que parecía helarle la sangre. Era Sancha, pero enorme, soberbia, levantándose a la altura de un hombre, arrastrando su cola entre la maleza hasta perderse de vista, con la piel multicolor y el cuerpo grueso como el tronco de un pino. «¡Sancha!», gritó el soldado retrocediendo a impulsos del miedo. «¿Cómo has crecido? ¡Qué grande eres!». E intentó huir, pero la antigua amiga, pasado el primer asombro, parecía reconocerle y se enroscó en torno de sus hombros, estrechándole con un anillo de su piel rugosa sacudida por nerviosos estremecimientos. El soldado forcejeó. «¡Suelta, Sancha, suelta! ¡No me abraces! Eres demasiado grande para estos juegos».
Otro anillo oprimió sus brazos agarrotándolos. La boca del reptil le acariciaba como en otros tiempos. Su aliento le agitaba el bigote, causándole un escalofrío angustioso, y mientras tanto los anillos se contraían, se estrechaban hasta que el soldado, asfixiado, crujiéndole los huesos, cayó al suelo envuelto en el rollo de pintados colores de los anillos. A los pocos días, unos pescadores encontraron su cadáver, una masa informe con los huesos quebrantados y la carne amoratada por el irresistible apretón de Sancha. Así murió el pastor, víctima de un abrazo de su antigua amiga.